Jadi bak watée nyan teungku sekalian, ijih bak ureuëng inong nyoe na 10 boh peurangui. Kiban tapeugah malam nyoe 10 boh peurangui bak ureuëng inong. Na 10 boh peurangui bak ureuëng inong. Payah tatanyong nibak ulama. Meunyoe hana jeuet peurangui 10, bék ilée adoe beuh tanyoe meukeuluwarga. 10. Teuma nyang phon peurangoe uleue, bruet hanjeuet tayue beurangkajan masa. Tamui beupah pajée ngon siluweue, meunyoe bruet tayue dipeuhu aneuk mata. Nyan peurangui uleue kiban teungku éh-éh awaknyan. Cuma lhée, dapur, sumur dan kasur. Éh-éh hana buet-buet. Lheueh bu saboh pingan bok lé deungon. Nyan lagée uleue that, lheueh deungon kaméng saboh lam paya deungon. Peulon lam kasur leubeh lom. Nyang meunan. Nyan cit pugoe uleue. Beutôi tapugoe uleue that, ular, bangun ular. Nyan jitôh, "Hei, mau apa kau?" Tapi dikeumeu. Meunan cit até pugoe ureuëng inong. Nyan ureuëng inong nyang peurangui u. Dek tapeudong lé siat tapeugah pi hék abang woe tanyoe. Peue lé droeneuh nyang ka phon? Pat woe abang? Hai baleuh luwoe nyang ék u tanyoe keuh. Ah, ék u pih peugah bak gob. Droeneuh pajan nyang hana ék u, uroe malam ék u. Ah, uroe neuék u rubak, uroe neuék u dudong, malam neuék u rubak. Kon nyang hai dek, pakon hana peurasaan sagai droe keuh. Pakon ka éh-éh mantong i rumoh hana buet sapeue. Bék neupike lé droeneuh lôn buet éh-éh, tapi na cit duek-duek. Nyan duek éh-éh dan duek, dan duek-duek, nyan duek. Nyan peurangui u. Bangai uleue, peurangui uleue bukan lagak galak jih keupada pakaian lagak-lagak. Uleue that lagak that pi pakai baju batik tapi. Nyang berarti peurangui uleue galak keupada pakai. Nyang keudua, peurangui keubeue. Buet jeuet tayue beurangkajan masa. Tajaga beupah pruet nyang na ikeue, meunyoe buet tayue hana bicara. Nyan peurangui keu. Galak keu buet jih, teuga that keureuja. Pakaian-pakaian hana tapeureumeun jih. Ngon bajée-bajée Golkar beukah keuti nyang masa-masa nyang kota. Ya, hana tapike-pike keupada solek-solek, hana tapike ya. Peue cit nyang pike jih makanan beupah, uban beugah. Habéh. Nyan jih peue nyang na. Meu, seumula jok keunoe. Nyang penting tajaga beupah beugah. Eumpeuen ngon kubang, pakaian nyan hana sek sagai. Hana umpang-umpang ka cok digaji. Nyan hana peureulée keupada nyang keulhée peurangui kaméng. Nyang keulhée peurangui ka, walaupun jih jiôh diak meu'en, teutap akan seutia. Nyan peurangui ka. Dan na lhée boh tabiat nibak kaméng cukup luar biasa tabiat nyan. Peue tabiat nyang bak kaméng, nyang pun nyang harus neucontoh teuladani lé ureuëng droeneuh. Peue peurangui kaméng teungku? Tabiat. Tabiat kaméng nyang geuphon kaméng adalah disiplin jih. Disiplin. Padum na disiplin kaméng? Beungoh tapeuleueh seupôt ka diwoe, hana piah seutôt. Meunan tapeuleueh seupôt ka iwoe. Teungku, kaméng lôn hana iwoe. Kaméng peue? Kaméng landôk. Oh, kaméng landôk, teungku nyan gob na tugaih. Tugaih nyang barô makanya teulat iwoe. Tapi nyoe kaméng nyang pada hakikatnya na tagasi, teutap watée seupôt jih di. Nyan tabiat nyang geuphon bak kaméng, disiplin. Walaupun jih ka tapeuleueh siat rumoh, seupôt pada watée nyan teutap jiwoe u rumoh. Seudangkan nyang keudua, tabiat nyang na bak kaméng jaméng teungku jeumot. Padum na jeumot kaméng, walaupun weue kaméng ka tapeugleh, ék kaméng ka taboh, teutap kaméng watée jiéh jipeugleh-peugleh banteue. Maki, nyoe beukon.